mangadereng ri bola attudangenna Bapak Andi Syahrir Patuhi. Bismillahirrahmanirrahim.